Nyob zoo cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Hnub no yog lub 8 hli, hnub tim 29 xyoo 2025. Ua yus ob hnub no ntuj los los nag li thiab os, ntuj rov qab los los nag mas me tog vaj tog tsev nkaus ntsuav li os. Nej tej zog puas los nag thiab puas nkaus thiab? Hauv peb Phoos Xab Vam no mas ntuj ces los los nag ces nkaus li nkaus xwb os. Kuj tsis los loj thiab, nws kuj los xuj xuav xuj xuav thiab xwb. Hnub no kuv ho yuav los tham ib zaj ua npe tias nkauj Hmoob Nplog yuav txiv Hmoob Meskas. Tab sis kuv ces ua li kuv hais tas los hais thiab, nyob ze tsev hoo hias thiab nyob vaj tsev phem ces ho muaj ob niam txiv qaib thiab ho muaj ob niam tub aub ces ua yog suab aub suab qaib nrog kuv tib si ces yeej muaj ntsis nrhoo txhua txhua khij video ces yeej nrhoo tag nrho li na. Nyob li hnub no los lawv tseem ua ib lub tsev nyob ze ntawm tsev los yog kuv qhov chaw nyob no thiab, mas lawv cuaj hlau thiab lawv ho txiav hlau nkig nkoog thiab mas ua yog nrov ua nqaj ua nqug li os. Phaj duab tso no yog ntawm lub tsev uas tus nkauj Hmoob Nplog nyob es raug laib neeg quav yeeb tuaj tsoo lub tsev. Nyob li ntawm kuv thiab kuv tus hluas nraug, wb sib paub hauv lub xov tooj xwb, kuv kuj tsis paub kuv tus hluas nraug, tus hluas nraug los kuj tsis paub kuv, tab sis nws kuj hais tias yog muaj cov txheeb ze ho paub kuv thiab es lawv thiaj muab kuv tus xov tooj rau nws los yog muab kuv tus fev rau nws. Ces wb thiaj sib tham hauv lub xov tooj, thaum wb sib ntsib ntawd yog xyoo 2017 es twb yuav tawm rau 2018 ntawd. Ces wb thiaj sib tham hauv lub xov tooj li ntawd tau li ib lub hlis ntau, ces kuv tus hluas nraug txawm ho los sab teb chaws Amelikas los. Tab sis kuv tus hluas nraug no no mas nws nrog phooj ywg los nws kuj los muaj khub, ces los txog rau nram Pham Moos nws kuj muaj txheeb ze, nws muaj ib tug phauj nyob nrad, ces nws thiaj li los nqis tsheb rau nram nws tus phauj. Ho nws tus phooj ywg no ces los dhau plaws rau pem xeev no. Tus phooj ywg twb ho yeej los yuav poj niam lawm, ces nws yeej muaj poj niam me nyuam nyob rau pem xeev no lawm. Ces thiaj tias yog koj tsis mus no ces koj nyob es kuv ua ntej mus, koj nyob hnub puav ntawm koj tus phauj koj mam lawv qab los. Ces kuv tus hluas nraug tias ua li ntawd, ces kuv tus hluas nraug thiaj li nyob cia, ces nws tus phooj ywg thiaj los rau pem xeev no lawm. Ces kuv tus hluas nraug ntawd ho nyob tau ib ntus, ces xyov yog nws ho mus ua li cas thiab los ces nws ho poob me ntsis nyiaj rau hluas nkauj thiab. Txiv neej ces xyov li os, ua cas nim xav thab poob nyiaj luaj li tiag. Ces nws txawm mus thab hluas nkauj, ces nws poob ib qho nyiaj rau hluas nkauj tag, ces nws kuj qhia rau kuv, tab sis nws kuj qhia tsis ncaj. Nws kuj dag rau kuv hais tias, es kuv txiv yuav tau ib lub tsheb tso rau kuv txiv cov txheeb ze nyob nram Pham Moos no, es no cov phooj ywg peb mus ua si, tus phauj cov tub peb mus ua si, peb ho coj lub tsheb mus ua nrau lawv lub tshiab lawv lub me ntsis lawv tsis txaus siab, lawv yuav kom li cas los tseev kom tau kuv txiv los es los sib tham. Tus hluas nraug tseem dag kuv li no, ces kuv kuj tsis paub, kuv kuj xav hais tias tej zaum yog li nws hais thiab. Kuv kuj tsis xav li cas dab tsi thiab, Hmoob li Hmoob, nyuam qhuav sib paub hauv lub xov tooj me ntsis me ntsis li npau suav xwb. Wb no mas lub sij hawm wb sib paub yog tau ib lub hlis ntau me ntsis xwb, ces nws thiaj li poob nyiaj tag rau lawv, ces nws mam los rau pem xeev Khuam no, ces nws mam los nrog nws tus phooj ywg nyob pem no, thiab nws kuj muaj txheeb ze thiab, ces nws kuj los nrog lawv nyob pem no. Ces nws pheej hu hu rau kuv, ces nws thiaj hais tias nws twb los lawm li cas los kom wb tuaj kom sib pom. Ces kuv thiaj tias tuaj los kuj tuaj las no, ces kuv thiaj li tuaj pom nws ib pliag li npau suav ces kuj rov qab mus lawm. Ces twb tsis ras txog xav tias tej zaum yuav tau los nyob ua ke thiab, ces kuv cia li ho rov qab mus lawm, ces kuv ho mus nyob nyob kuv tsis nco qab dab tsi. Ces muaj ib hnub nws txawm hu tias kom kuv tuaj pem Xav no wb mus ua si no, ces muaj ib hnub ces kuv thiaj li hais tias tuaj los tuaj. Kuv thiaj coj kuv tus nyab tus niam hluas ces wb thiaj tuaj. Nws hais rau kuv tias nws tseem tuaj hauv nroog thawj zaug xwb no, ces nws tsis paub txoj cai tsav tsheb hauv plawv nroog no thiab, ces wb los txog ntawm Voos Vias, wb tsis paub ces wb cia li ho tsis lem lug ho wb cia li teg ncaj qha ces wb thiaj mag tas luaj muab wb lav. Yog tseem los nrog tas luaj sib hais sib hais ntev loo thov npaum li cas los tsis tau, thov npaum li cas tsis tau ces wb tseem poob yog 50 phav rau tas luaj. Tab sis xyoo ntawd no ces zoo nkaus li 50 phav yeej yog poob ntau kawg thiab lauj. Tab sis thaum ntawd twb yog muaj Hmoob Meskas lawm es thiaj tsis khuv xim os. Yog tsis tau ua Hmoob Meskas mas ntshe yuav khuv xim nyiaj kawg na. Tab sis twb yog tiv Hmoob Meskas thiab ne. Ces tuaj sib ntsib ib nyuag chim li npau suav ntawd xwb ces kuv kuj rov qab mus tsev lawm thiab, rau qhov tias peb nyob deb deb hauv Xa Vam no, peb nyob deb hauv nroog no ces wb kuj rov qab mus tsev lawm. Ces nws pheej hu xov tooj nrog kuv sib tham hauv lub xov tooj xwb. Ces kuv tus hluas nraug no mas nws yog ib tug neeg siab luv luv, tab sis nws npau sai sai, tab sis zoo nkaus nws ho zoo sai sai thiab. Ces zoo nkaus txhob muaj ib tug nyuag neeg hu xov tooj xwb, yog muaj ib tug nyuag neeg ib yam hu xov tooj rau yus ces zoo nkaus li nws pheej khib yus kawg. Tab sis lub xub ntawd no ces kuv muaj ob lub xov tooj, ib lub tab taub ho yog lub kov iav, ib txhia mas lawv hais tias kov iav, ib txhia mas lawv hais tias xov tooj lib nab. Tab sis zoo nkaus li yus yog Hmoob ces yus hais tias xov tooj kov iav. Ces yog tias tej thaum yus tej phooj ywg los yog yus cov neeg hu tsis laib hu ib lub tsis laib hu ib lub, yog yus tseem nrog nws tham lawm ces nws hnov lawm ib lub nrov ces nws pheej ua siab luv luv pheej cem cem yus. Ces kuv yeej ntshai tas zog na, kuv tus hluas nraug no thaum wb tsis tau sib paub los yog kuv tus txiv no na, ces kuv yeej ntshai nws, tsis tau paub siab li ces kuv ntshai nws. Tab sis ntawm nws ces nws pheej muab nws tus niam tij lub hu tuaj rau kuv yog npawb hu. Ces muaj ib hnub kuv ho mus pem teb lawm, ces nws hu message rau kuv tsis laib, ces nws thiaj muab tus niam tij lub npawb hu ntawd hu tuaj rau kuv lub tab taub. Ces kuv thiaj hais rau nws tias, zoo nkaus li kuv xav xav nrog koj tus niam tij tham, kuv nrog nws tham. Nws kuj tias koj tham dab tsi? Nws yeej muaj lub ntshai ces kuv tias, es kuv lam nrog nws tham xwb. Ces thiaj muab lub xov tooj rau tus niam tij, ces kuv thiaj hais tias, tus niam tij ntawd los zoo nkaus li peb kuj muaj kev sib txheeb ze thiab, ces kuv tus niam hluas los kuj yuav nws tus nus thiab, ces kuv yeej hu nws ua phauj. Ces kuv thiaj hais rau nws tias, phauj, koj nqa koj lub xov tooj kom mus deb zog kuv nrog koj tham peb los yom. Nws txav peb ruam los kuv niag hluas nraug kuv niag txiv nws txav peb ruam. Nws mus deb npaum cas los kuv niag txiv raws nws qab, ces nws thiaj hais rau kuv tias, ua yog koj niag hluas nraug es kuv txav ib ruam txav ib ruam li, koj yuav tham dab tsi os, yeej tsis zoo tham li, koj yuav tham dab tsi ces tham xwb. Qhov kuv tham ntawd no mas yog kuv yuav noog hais tias nws lub siab luv npaum ntawd es tsim nyog yuav no ces ho yuav, yog tsis tsim nyog yuav los wb tsis txhob sib yuav, sib paub li ntawd xwb es nws twb cem cem kuv tas zog, ho nws tej neeg hais los nws twb ua heev hlo. Kuv txawm hais li ntawd ces kuv lub siab xav yog kuv xav li ntawd na, tab sis nws tsis txav li ces tus niam tij ntawd wb tham tsis tau ces wb cia li tso tseg. Ces nws tus niam tij rov qab muab xov tooj rau nws lawm xwb. Ces tau li ob peb hnub tom qab ces thiaj tias twb ze sij hawm yuav mus lawm thiab, ces nws txawm hais rau nws tus phooj ywg los yog nws tus tij laug ntawd hais tias nws zoo nkaus li nws kuj nyiam kuv lawm es nws muab kuv yuav cia. Ces tus phooj ywg no hais rau nws tias txhob maj, wb mus lub tsib hlis wb rov qab los npus ces mam li los yuav, wb mus npaj nyiaj tso, wb nyob nyob tom no nyiaj twb tag ne. Ces nws tsis tseev li ces nws ua lwj ua liam. Tab sis zoo nkaus li kuv yeej hnov moo me ntsis tias nws yuav tau nws kuj tsis tshua hlub thiab, nws yeej coj nws tus cwj pwm qub. Nws tus phooj ywg thiaj li hais rau nws tias, o, yog koj heev npaum ko kuv hais tsis tau koj lawm ces no koj thiab kuv wb yog kwv tij phooj ywg sib hlub los mas, tab sis kuv twb tsis yog koj cov kwv tij txheeb ces koj mam mus rau koj cov kwv tij no, lawv mam coj koj mus hais xwb no. Tab sis nyob li ntawm nws tus phooj ywg ntawd no mas nws yog ib tug paub tab hnov xaiv paub qab hau na yom, ces yus yog ib tug Hmoob Meskas yus mus yuav poj niam, yus mus hais luag ib tug ncej neeg phem zoo los yus yuav tsum muaj nyiaj mus tso saum lub rooj. Thaum ntawd no ces twb ho los nyob nyob nyiaj twb tsis tshuav lawm, tshuav me ntsis xwb. Ces no tus phooj ywg thiaj tsis kam ces nws thiaj li mus khaub zig rau nws cov kwv tij. Ces lawv thiaj sib tham ces nws thiaj tias nws yuav, ces lawv tias, ub, koj yuav los seb mus tham lawv seb lawv hais cas xwb no. Thiaj li yog tuaj nrog cov neej tsa tham los zoo nkaus cov neej tsa kuj yog ib co neeg kuj hais kiag tias yog ntawm kuv kev xav kuv chim ces kuv tias lawv ntshaw nyiaj, lawv tsis tau pom dua no. Tab sis nyob li ntawm lawv no ces kuj yog ib qho tias lawv kuj paub hlub lwm tus no yom, ces hais tias nyiaj tsis txaus tab sis no lawv tus neeg mus rau mam li xa nyiaj rov qab los ua qhov nqi qhaib los yog ib phav los ua qhov nqi qhaib nqi tshoob no ces cia khiav ntaub ntawv tso seb tiav li cas mam li ho them qhov nqi tshoob los yog nqi taub hau ntawd tom qab. Ib yog lawv kuj ntshai tsam yus tsis tau txiv ces yus ho yuav tuag rau lawv los yog yus nyob tab kaum lawv. Qhov ob tuaj mus lawv kuj yog ib co neeg siab zoo, lawv xam pom lwm tus, lawv paub hais tias thaum muaj kuj muaj, thaum tsis muaj los kuj tsis muaj, lawv kuj zam txim lawv kuj hlub ces thiaj li muab kuv rau kuv tus txiv muab qhaib rau nws lawm. Ces nws thiaj li rov qab mus sab teb chaws Amelikas, ces nws thiaj cia kuv nyob. Ces wb thiaj mus xauj lub tsev ntawm Phaj Duab no. Lub tsev no no mas nws nyob rau ntawm lub taj laj qub es lawv pheej hu ua taj laj qub, taj laj quav yeeb ntawd na. Ces lub tsev no yog nyob rau thaj tsam ntawd. Ces ntawm lawv nyob ntawd kuj ho muaj ib lub tshawj nyob ze ntawd thiab. Thaj tsam no yog nyob tig rau lub ncauj ke mus sab Hoob Khaim lawm. Ces wb thiaj li mus nyob rau lub tsev no. Ces muaj cov neeg haus yeeb dub yeeb liab tej ntawd mas muaj cov neeg zaum pawg lug raws ntug kev, lawv nyob hlwb hluav raws tej ntug kev no ces lawv muab yeeb tso hauv lawv tej hnab ris hnab tsheb, ces muaj neeg los yuav los no ces lawv thiaj li pais nrog tham tag ces lawv mam thau yeeb. Ces tus tswv ntawd them nyiaj rau ces lawv mam li muab yeeb rau thiab es kuv thiaj nug tias cas ho ua li ntawd no tias twb yog thaum xub thawj ces cov neeg los yuav yeeb ntawm lawv na, ces lawv txawm cev yeeb ua ntej mam them nyiaj tom qab ces lawv tau yeeb ces lawv txeev nkaus yeeb lawv nce tsheb khiav tiaj ntees lawm ces lawv muab tsis tau ces zaum no lawv ntsib lawm es lawv thiaj li xub xub them nyiaj ua ntej mam li muab yeeb rau tom qab. Tsam no yeej muaj cov neeg khwv noj khwv haus li no xwb. Ces thaum xub thawj wb tsis tau los xauj lub tsev no, wb twb los muaj ib tug niam hlob nyob ze no ces wb twb los nrog tus niam hlob lawv nyob tau ob peb hnub. Ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias, es koj mus pem hoob nab no ces neeg coob coob li, kuv muab lub ntaub viv tso puag sab saum qaum hoob nab es koj cev tes ntawm daim phe das ntawd, ntaus phe das ntawd sab saud no no ces kuv tus txiv mas nws yog Hmoob Meskas ces nws siv hoob nab ces lawv yeej yuav tsum siv ntaub hoob nab xwb. Hnub niag ntawd kuv nyob nyob kuv ho pais siv hoob nab, kuv pais dim zis pem hoob nab ces kuv thiaj no mus xauj xauj nws lub niag ntaub viv nws muab tso saud ces kuv thiaj pais cev tes xuas xuas ces kuv thiaj mus, cas kuv ho xuas tsis laib nws lub niag ntaub viv, kuv ho mus cev tes muab tau ib hnab niag zoo li tshuaj npaws liab, tiam sis nws ho me me, nws zoo qhaib khwv li cov niag tshuaj loog tshuaj nyab laj na. Ces nws zoo li ntawd ces kuv tsis paub ces kuv thiaj muab nqa los txog peb tus niam hlob ces kuv tias, niam hlob, es cas leej twg muaj ib hnab dab tsi no, tshuaj dab tsi no tso rau puag saud, kuv tsis paub li os. Tab sis tus niam hlob tias, ua nyab, cia li muab koj hnab ntawm koj coj los mus es pov tseg os, hnab ntawm koj yog tshuaj txhaum cai, tsov tom twg muab tso li no ces nyob ze peb ces ib ntsis ces peb yuav raug lus los vaj tsuag tsuag. Tseem tab tom muaj ib tug tas luaj ntes lawm ib tug me nyuam ntxhais nrad, tseem tab tom muab tus me nyuam ntxhais nrad kuaj. Ces kuv tsis paub dab tsi ces kuv cia li tias yuav muab tso qhov twg, nqa kiag mus tso sab nram ko no ces kuv cia li muab coj mus faus rau tom ib qho niag qe qe neeg. Cov niag kab npwb tawg tej nyuag ub no qe qe neeg yus twb tsis xav tsuj tiam sis no niam hlob kom kuv coj mus faus kuv thiaj coj mus faus rau ntawd lawm. Ces zoo nkaus li peb ho tag li ntawd lawm ces tau ob hnub tom qab, hnub ntawd wb mus saib lawv mas wb los nyob tau ib vas thiv nkaus ces twb tau li ob hnub peb hnub tom qab kuv rov qab mus plob sab pem hoob nab thiab kuv rov qab mus xuas tau ib hnab thiab ces kuv thiaj nqa ceev ceev rov qab los tias, niam hlob, cas hnub ib kuv twb muaj lawm ib hnab tab sis tshuav ib hnab no thiab. Ua nyab, tsuag tsuag, kav tsij muab coj mus pov tseg no. Kuv cia li muab nqa mus rau hauv tsev ces thiaj ntsib ib tug tij laug ces nws thiaj tias, o, cov koj es cas lawv pheej ua li ntawd no, yog li ntawd ces muab cov ntawm koj coj los mus pov tseg coj pov hlawv xwb no. Thaj tsam ntawm nyob ntawd ces yeej muaj muaj cov zoo li ntawd ces kuv thiaj li muab rau tus txiv laus ntawd coj mus pov hlawv lawm. Ces wb mus saib lawv li ntawd tau ib vas thiv wb rov qab los ces wb los tu nra ces wb thiaj los mus nyob lub tsev no. Ces wb los mus nyob lub tsev no ces kuv tus txiv thiaj li rov qab mus lawm ces kuv thiaj nyob ib leeg. Tiam sis thaum kuv nyob ntawd no mas lawv muaj cov neeg es nyob li ntawd mas lawv nyob, lawv khwv noj khwv haus li ntawd xwb mas lawv yeej nyob ib hmos ib hmos ces lawv yeej taug kev plib plib plob plob ces yus yeej tsis tshua ntshai dab tsi na. Cov lawv nyob tsis swm mas lawv tsis tau luag tab sis kuv nyob nyob swm lawm ces kuv tsis ntshai. Lawv nyob taug kev ces lub niag tsev no los lawv yeej tsis xov laj kab li os. Ces muaj cov ntawd nyob ces zoo nkaus li lawv yeej taug kev ib hmos ib hmos, yus tsis nco qab ntshai dab tsi, yus sawv mus tso zis tej los yus yeej tsis ntshai. Ces thaum es lawv ntsiag no ces yog thaum lub sij hawm 12 moos los mus rau 1 moos, 2 moos kiag xwb ces lawv twb rov qab sawv taug kev mas yeej hnov khau tshij tshawj tshij tshawj taug kev pem ib tag hmo ib tag hmo. Sij hawm paj mas li yog 12 moos mus rau npam 1 moos ntawd no ces ntsiag tag. Tab sis yog 2 moos los rau yav kaj ntug ces lawv yeej rov qab tham zom zaws li ntawd coom kuaj es kaj ntug. Kaj ntug ces yus sawv ntxov los yus ntsia lawv yeej nyob pawg lug pem kev, ho tej tag kis yus sawv lig los yus sawv ces lawv yeej nyob lawv pawg lug li ntawd pem kev. Nruab hnub los lawv yeej nyob pawg lug li ntawd ib hnub ib hnub. Tsis paub tias xyov cov nyob nyob raws kev ntawd lawv ho puas muaj tsev thiab los tsis muaj. Tab sis muaj ib hnub kuv kuj pom es zoo li muaj ib co neeg txawv txawv tuaj ntes laib ib tug me nyuam ntxhais hnub nyoog paj mas li muaj 13 14 xyoos. Nws zoo zoo nkauj kawg, tab sis lawv muab ntes tau ces lawv muab nws khoo kom nws hle nws cov ris tsho. Lawv kuaj nws tus kheej, lawv xuas tas kuj tsis muaj khoom dab tsi ces lawv muab nws kuaj li ntawd ces lawv muab nws hle ris hle tsho. Lub tsho ces tshuav lub tsho khiab mis nyob sab hauv, ho nyob li ntawm lub ris ces tshuav ib lub ris luv. Nws hnav lub ris luv nkaus xwb, lub ris luv ntawd ces tab tom txog nws ib nrab ncej puab. Lub ris luv ntawd lub dub dub nyias nyias. Tus me nyuam ntxhais ntawd nws kuj hnav cov tiab kawm ntawv thiab. Ces zaum thib ib yog zaum ntawd, Zaum thib ob tuaj mus kuj muaj ib tug txiv neej, xyov nws lub npe hu li cas, tuav rawv ib rab riam, muab hov ntse ntse, rab riam ntawd dawb dawb kawg, tib rab dawb paug. Nws yeej nqa rawv rab riam ntawd nrog nraim nws xwb. Cas muaj ib hnub nws ho tsis nqa rab riam ntawd, lub sij hawm tav su kiag ces muaj ob tug cov laj thib tuaj, tab sis lawv pauv khaub ncaws hnav thiab lawv ho pauv tsheb caij lawm, ces ob tug cov laj thib ntawd tuaj nres nkaus tsheb ces lawv xav tias ntshe yuav tuaj txhawb nqa lawv los yog yuav tuaj pab lawv yuav khoom, lawv sawv daws nrov ntwg mas vij vog. Ces ob tug cov laj thib no cia li tsawv nthos tus txiv neej ntawd, ces cov poj niam khiav nrov ntwg tag, tab sis muaj ib tug ntawd kuj yog nws tus poj niam thiab. Ces thaum ntawd lawv khiav tag ces ob tug cov laj thib ho tuav lawv ib tug txiv neej nqa nqa rab riam ntawd lawm. Ces nkawd thiaj li muab tus txiv neej ntawd ncaws ob peb ncaws taw ntxim sab tas zog. Kuv nyob tom qhov rooj, kuv ntsia ntsoov kuv ntshai ntshai thiab. Ces ib nyuam chiv zoj li pab mam li 3 moos ntawd los mus rau 4 moos ntawd ntag, ces nkawd ob niam txiv los yog nkawd ib niam txiv, nkawd ib niam txiv mam los sib ntsib rau nram qab muaj ib tsob ntoo txiv maj qhav loj loj. Ces thaum ntawd ob niam txiv mam li los sib tham nrad. Tus niam noog tus txiv hais tias, lawv ncaws koj puas mob? Mob ho. Thaum ntawd mas ua rau kuv mas zoo nkaus li ntsuj ev yuav tuag yuav tuag li. Es kuv twb los pab koj tab sis kuv ho ntshai lawv heev thiab ces kuv thiaj li dhia dhau lawm xwb, es koj txhob tu siab rau kuv na. Tus niam kuj hais li no rau tus txiv tab sis tus txiv kuj tiag tsis ua cas. Ces thaum ntawd kuv nyob tom tsev kuv xauj xauj tuaj mus ces zoo nkaus yeej sab sab tas zog, kuj txaus hlub kawg thiab os. Kuv nim hlub hlub hais tias ua cas lawv ho yuav muab nws ntaus sab tag npaum, tab sis kuv xav tias yog ua txoj ntawd xwb ces ntshe ib zaug yus tsis mag los ntshe ib zaug yeej yuav mag. Ces yog lawv ntsib cov nab thib tuaj muab zaum puav li ntawd lawm no ces lawv ho ntse thiab, ces lawv muab lawv cov khoom ntawd tso rau tej tauv me nyuam nroj nyob raws ntug kev los yog tej lub nyuam qab pob zeb. Ces lawv ncig yees tej ntawd, cov nab thib tuaj los lawv tuaj ntes tau los lawv kuj tsis muaj dab tsi lawm ces lawv tso tseg thiab. Ces lawv nyob li ntawd tej thaum twg muaj tus tuaj nres nkaus tsheb toob kas lawv ces lawv mam li mus ntxhi ntxhi rau ces cev nyiaj rau lawv ces lawv mam li mus muab lawv cov khoom los rau xwb. Ces muaj ib hnub muaj ib tug txiv laus nws twb niaj hnub tuaj ua lub tsev ntawd tab sis xyov lawv tsis nco qab ntsia los cas. Hnub ntawd tus txiv laus Hmoob Hawj ntawd tuaj nres nkaus tsheb ces lawv muaj plaub tug poj niam sib tw mus vij vog nws. Nws thiaj yaws hlo nws lub kaus mom tsheb cav ces nws thiaj tias, es nej los ua dab tsi no rau kuv na? No ces thaum ntawd plaub tug poj niam ntawd txaj txaj muag rau niag txiv laus Hmoob Hawj ntawd ces plaub tug poj niam ntawd thiaj li nyias thim nyias tsis yeej rov qab. Nyob li lub sij hawm ntawd kuv los kuj nyob tsis ua dab tsi thiab ces kuv thiaj li nyob ntawm qhov rooj ces lawv ua li cas los kuv thiaj pom thiab txoj kev thiab ntawm kuv lub qhov rooj ces yeej sib ntsia ntsoov. Ces lawv txawm nyob li cas los kuv thiaj pom tag nrho. Tej thaum mas yus pom lawv mas zoo nkaus ho txaus txaus ntshai thiab. Xav ib tsam yus ho cia li hlub lawv hais tias tsis muaj tsev, twb tsaus ntuj lawm los yeej tsis muaj tsev tsis pom lawv mus qhov twg. Tej tug me nyuam nyuam qhuav txawj zaum xwb los yeej coj tuaj zaum ntawm tej plawv kev tsheb ntawd ces khaws pob zeb ua si ntawd tej tug me nyuam ceb ceb muag. Yus twb xav xav mus taij ib tug los nim yog ib tug tib neeg tsis zoo taij, yog nyob li tus tsiaj ntshe kuv haj twb khiav mus taij tias yog nej tsis tu no ces muab rau kuv coj mus tu, tab sis nim yog ib tug tib neeg es nim nyob tib tug ceb ceb muag los ntsig li. Yog muab da dej, muab hnav khaub ncaws huv si, muab da dej dawb paug mas ntshe yuav ua cas ntxim hlub li os. Ua cas muaj ib hmo kuv pw txog ib tag hmo kuv tsim los muaj ib tug neeg vwm yeeb vwm nees cia li tuaj tsoo kuv lub qhov rooj, lub qhov rooj es nej pom daim phaj no es muab ua lub qhov rooj hlau no ntag. Nws tuaj tsoo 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 ces daim txiag qhov rooj tawg kiag ntawm daim uas liab liab no na. Ces daim no tawg kiag ces nws cev loo tes los qhib kiag lub qhov rooj ces nws nkag plaws los hauv tsev. Hauv lub txaj kuv pw lub tsev me me no tab sis muaj ob hoob pw. Ces nws los nyom kiag lub qhov rooj txaj los yog rooj paim no qhib plho ces kuv taws fais kaj lug rau hauv ces nws pom dheev kuv ces nws txawm tias, Ua tij, koj ib leeg xwb los? No ces nws cia li tawm plaws khiav. Tab sis lawv cov kwv tij lawv nyob ua ke ntawd lawv yeej tsis tawm los pab kuv li. Tab sis ho tsis yog kwv tij txheeb txheeb, tsis yog kwv tij los sib zeem xwb. Ces nws twb tsoo los hauv tsev tag ces nws saib yog kuv xwb ces nws tawm rov qab. Ces lawv cov niam tij los yog nyob xab saum ub los mas hu kuv hais tias, Los peb pw saum no. Kuv tias, Tshuav cov khoom ub no, kav tsij muab lub qhov rooj ntawm ko liaj kiag rau ces los peb pw xwb. Ces thaum ntawd kuv ces quaj ntxhi ib nrab ib nrab lawm xwb ces kuv thiaj li hais tias kuv tsis mus no los zoo nkaus kuv tsis tau luag tsam nws rov qab los ces kuv thiaj li ua ib siab nce mus nrog lawv pw. Ces kuv thiaj nrog lawv pw puag saud ces tag kis kuv thiaj li hu xov tooj mus rau tus niam tij nkawd tias, Neb tsis los, muaj neeg phem tuaj tsoo nej lub qhov rooj, kuv thiaj muab thaij xa mus rau nkawd saib. Tau ob hnub kiag xwb nkawd kuj los txog ntua tsev. Nkawd los nkawd yeej tsis qhia tias nkawd los lawm, nkawd hais rau kuv tias wb tsis tau khoom es wb tsis tau los, es kom lawv tuaj kho lub qhov rooj xwb no ces lawv tus uas tsoo ntawd nws txiv thiaj tuaj kho daim txiag qhov rooj no, muab ib daim ntoo tuaj ntsia ntxiv thiab. Nws thiaj muaj ib co xim tuaj tha, ces cov xim no liab sib txawv li no. Thaum tus niam tij thiab tus tij laug nkawd ho los, ces peb ho nyob ua ib tse ntawd, nkawd los hais tias yuav mus yuav mus los nkawd kuj tsis tau rov qab mus, ces peb nyob ua ib tse ntawd. Thaum xub thawj peb nyias kuj noj nyias, tab sis zoo nkaus li nkawd ho pheej tsis tau mus, ces zoo nkaus li ho tsis tshua zoo nkauj, ces peb thiaj los mus koom noj mov zaub ua ke. Ces lub sij hawm ntawd lawv muaj ib khub niam txiv, ho yog yus tsis muaj na, ces kuv los tsis tshua tau luag thiab. Ces tus txiv laus ntawd los yeej sawv tso zis hmo ntuj, ces thaum twg tus txiv laus ntawd sawv tsees ces kuv kuj sawv tsees, tab sis kuv mus los rau sab tom qab tsib taug qhov chaw ntxuav tais diav. Ho tus tij laug ntawd no ces nws ho tawm los rau sab tom rooj vag uas los pem kev tsheb no. Ces kuv yeej tsis tau luag, ces nws sawv los kuv pheej sawv thiab, kuv yeej tsis ras txog hais tias yus yuav muaj siab rau tus tij laug. Tab sis ua cas nyob nyob ib ntus tom qab no txawm hnov ib tug niam tij hais rau kuv tias kuv sawv sawv nrog li ntawd es muaj ib tug niam tij uas yog tus coj kwv tij sawv daws ntawd hais rau tus niam tij uas wb nyob ua ke ntawd hais tias, no niam ntxawm los sawv, ho txiv ntxawm los sawv thiab, koj tsis sawv ib ntsis txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd ho sib muaj siab. Nyob li tus niam tij uas kuv nrog nyob ntawd mas kuj tsis hnov, tab sis kuj hais tias yog tus niam tij hlob uas coj sawv daws ntawd na, nws yog tus tawm ncauj tawm lus rau tus niam tij nrog kuv nyob ntawd. Ces muaj ib tug niam tij thiaj qhia rau kuv hais tias kom kuv txhob sawv sawv nrog lawv tus txiv li ntawd ces lawv tsis zoo siab rau kuv. Kuv twb xav tias kuv yuav tsis tham. Muaj ib tug niam tij thiaj hais rau kuv tias, koj yuav tau muab tham rau kwv tij kom lawv muab sib kho, saib yog leej twg ho yog tus hais. Koj tsis hais ib ntsis ces lawv yuav hais rau koj tus txiv hais tias koj nyob es koj muaj siab rau cov kwv tij, ces thaum ntawd koj niag txiv ho yuav ua teeb meem rau koj, thaum ntawd haj yam nyuaj, noj tsis tau yuav tuag, hais tsis tau yuav swb. Ces kuv thiaj tau hais rau ib tug kwv tij los yog ib tug tij laug ntawd, thiaj li muab ob tug niam tij ntawd hu los mus peb sib tham sib teev lus, ces poob tag nrho rau tus niam tij hlob hlob uas yog tus niam tij tus txiv coj kwv coj tij ntawd poob tag nrho rau nws. Ces thaum ntawd nws tus txiv los yog tus tij laug ntawd ho tig los cem nws. Ces thaum ntawd nws lub qhov ncauj ces ntxhi chaw chiv rau tus niam tij uas wb nyob ua ib tse ntawd. Tus niam tij wb nyob ua ib tse ntawd mas nws kuj nyob twj ywm, nws kuj tsis hais li cas. Tab sis tus niam tij uas yog ib tug niam tsev coj kwv coj tij ntawd mas nws lub qhov ncauj mas tsis paub hais lawm. Ces tus tij laug thiaj cem tias, koj niam, koj lub qhov ncauj ntawm koj tsum thiab na, ib puas tsav yam no tawm koj lub qhov ncauj los poob rau koj lub qhov ncauj xwb. Ces txij li hnub ntawd los ces tus niam tij ntawd tig los ntxub kuv. Kuv hais rau nej cov lub noob los yog cov me niam hluas, cov me ntxhais uas nej tseem npaj lub siab yuav mus yuav Hmoob Meskas, thov nej txhob mus nrog cov kwv tij nyob, yus mus xauj tsev yus nyob yus, yus mus nrog cov kwv tij nyob yus ua lawv qhev log chiab xwb ces thiaj zoo. Yog muaj ib qho niag dab tsi twb tsis txaus cem los lawv twb cem yus, twb tsis txaus ntxub los lawv twb ntxub yus, lawv dab tsi los lawv muab hiam rau yus hais tias yog yus nkaus xwb. Tawm plaws xyoo 2019 ntawd, kuv mus nyob kuv, kuv mus xauj tsev kuv nyob kuv. Ntawd mas tus niam tij uas yog nws yog tus xaus xis rau tus niam tij wb nyob ib tse ntawd, nws mas thaum ntawd nws tus me nyuam los yeej kom kuv mus kib qe rau noj, ces nws twb zaum tsawg ntawd los niam ntxawm tuaj kib qe rau noj, yus tseem mus kib qe rau lawv tej me nyuam noj, yus tseem mus tu lawv tej me nyuam. Thaum lawv yuav noj yus lub zog mas ub, lawv hais lus zoo kawg rau yus na, lub neej es yuav txiv Hmoob Meskas mus nrog kwv tij nyob na. Tab sis yog tias lub sij hawm twg zoo nkaus li yus sab tsawv yus txawm tsis mus nrog lawv ua hauj lwm pab lawv lawm ces zoo nkaus thaum ntawd lawv pib ntxub thiab lawv pib nrhiav teeb meem rau yus. Kuv muaj ob tug phooj ywg, nkawd kuj yuav Hmoob Meskas ib yam thiab, tab sis muaj ib tug ces nws mus nrog kwv tij nyob ces tus ntawd yeej zoo li tus neeg nyob hauv lub qhov txim, ho tus es nws tus txiv ho coj nws mus xauj tsev nyob, ces tus ntawd kuj nyob tau kaj siab lug. Lawv lub neej es yuav txiv Hmoob Meskas mus nrog kwv tij nyob ces ntshe thov mus phauj tsawm es txhob mus nyob ib zaug ntxiv lawm. Yog tsis nrog kwv tij nyob es nws hais tias nws yuav tsis yuav yus no los ntshe kuv xum hais tias tsis yuav los kav liam wb nyias nyob nyias. Kawg no kuv thov txim rau tus me viv ncaus uas nyob rau sab Mees Qhas, koj muab koj zaj lus no tuaj rau kuv tham. Txawm hais tias kuv ho tham tsis tau zoo li koj siab xav los zam lub txim pub rau kuv thiab. Tus viv ncaus no nws nyob rau sab Mees Qhas, nws tus txiv yog xeem Hmoob Vaj.